Baengh orn yietc zungv mbuo Iu-Mienh mienh muoz-doic yiem gormx naaiv lungh ndiev. Ih hnoi yie daaih faan diuh gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Ih zanc diuh gouv naaiv mbuo gorngv loz-hnoi maaih i dauh ong nor, lopc bieqc lopc mingh lorz ndie-miev lorz haaix. Maaih hnoi nor lorz gau ndie-miev liemh zeih njiec sorng nziaaux hlo daaih, ninh mbuo za'heix gau lorz mv buatc jauv nzuonx nor, ninh mbuo qaqv heuc cingx zaangc tengx ninh mbuo. Heuc cingx zaangc tengx gau ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc daaih gau ziouc buatc ninh mbuo laangz oc, buatc maaih douz njang nyei nor, ninh mbuo ziouc a'hneiv hmien njang aqv, ziouc jatv naaiv oc. Liuz maaih dauh ziouc gorngv, Mbuo zuqc hnyouv ndongc naaiv a'hneiv, mbuo torqv saeng daaih cuotv seix daaih ndongc naaiv jomc. A'hneiv njien-youh nyei mienh naaic, butv-zoih mienh, kuh yiem kuh nyanc nyei mienh horpc zuqc a'hneiv hnangv. Hnangv mbuo naaiv jomc kouv ga'naanh naaic, mbuo mv horpc zuqc a'hneiv jatv niaa. Hnangv nor gorngv baac waac liuz liemh zeih fu buatc naaiv douz njang nyei zaqc ndortv huov maengx mingh oc. Nzuonx ninh mbuo ziouc deix i dauh ong ziouc nyiex jienv ga'naaiv ziouc mingh mangc gaax. Mingh taux mangc aqv, buatc maaih kuaaiv suangx siqv nyei, liuz kuaaiv suangx maaih norm hleix nor oix yangh wuov longc jiem-fei nyaanh suix congx daaih. Deix i dauh ong ziouc, Meih mangc yie, mangc meih. Ninh mbuo gorngv, Ih zanc naaiv haaix nyungc ni? Naaiv lungh zaangc bun zinh bun zoih mbuo duqv naaiv mborqc nor. Ninh mbuo ziouc mingh nzien kuaaiv ndie daaih mangc gaax naaiv, o, nzien daaih aqv, mv zeiz zinh mv zeiz zoih niaa, buatc gu'nguaaz, buatc gu'nguaaz njormh mingh nor, ninh mbuo ziouc hlorpv dauh gu'nguaaz daaih. Wuov dauh ong nyiex jienv jui naaic ziouc gorngv mbuox dongh hlorpv gu'nguaaz dauh, Yie mv haih dorh gu'nguaaz nzuonx nor, se yie ganh jomc kouv ga'naanh gorn nyei fu'jueiv yaac camv, zuqc lorz mv duqv gaux nyanc aqv. Dongh hlorpv jienv gu'nguaaz dauh ziouc gorngv, Yie mv baac daaih jomc kouv ga'naanh fih hnangv nyei, yie mv baac daaih lorz mv duqv nyanc aqv. Mv baac yie mv haih guangc ninh naaiv, yie zuqc dorh jienv ninh nzuonx. Fu'jueiv camv jomc kouv ga'naanh, mv baac nyei auv ninh hnyouv longx nyei, ninh corc laengz dorh nyei. Hlorpv jienv dauh gu'nguaaz nzuonx, nzuonx taux laangh dueiv daaih liuz, ninh nyei doic ziouc gorngv mbuox ninh, Se meih dorh gu'nguaaz mingh nor, meih bun naaic suangx yie oc. Bun naaic gu'nguaaz suangx yie. Dauh ong ziouc gorngv mbuox ninh, Yie mv haih bun naaiv gu'nguaaz suangx meih, se gu'nguaaz yiem haaix suangx yie haaix hnangv, se suangx naaiv yaac mv zeiz meih nyei nor. Liuz hnangv nor gorngv liuz nor, ninh nyei doic ziouc bieqc biauv mingh, ninh ziouc hlorpv jienv dauh gu'nguaaz nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih ninh ziouc mbuox ninh auv, Se meih maah, yie mingh lorz gau ndie, se yie zuotc duqv nyungc ga'naaiv dorh jienv nzuonx. Ninh auv ziouc dau ninh nqox, Se zuotc duqv haaix nyungc? Se zuotc duqv benx zinh benx nyaanh nyei ga'naaiv fai? Mbuo jomc kouv ga'naanh haic, zuotc duqv haaix nyungc benx zinh benx nyaanh nor, haih tengx duqv mbuo naaiv a'hneiv aqv. Ninh nqox ziouc huov zunv gu'nguaaz ninh auv, ninh auv huov hlorpv daaih huov nzien ziouc buatc gu'nguaaz niaa. Ninh auv ziouc qiex jiez oc. Ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh nqox, Hnangv naaiv gu'nguaaz niaa, meih hnangv nor dorh gu'nguaaz nzuonx daaih yungz, mbuo ganh fu'jueiv camv gau, jomc kouv gau, zinh nyaanh zungv mv maaih daaih uix mv beuv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ganh yungz daaih mv deix, meih aengx dorh jienv dauh daaih, mbuo hnangv nor haih yungz duqv beuv? Ninh nqox gorngv, Duqv dauh fu'jueiv hnangv, nyanc mv camv lorqc, beuv mv beuv se daaih caux jienv mbuo nyei uix nor maah. Ninh auv maaih mangc deix, ninh auv buatc dauh gu'nguaaz ziangh duqv nzueic nyei, ninh yaac mv klo. Ninh zorqv dauh gu'nguaaz nyei suangx daaih, ninh ziouc mangc mangc deix, ninh ziouc buatc kuaaiv suangx naaic nzanc siqv wuov, maaih jienv hleix nyei. Ninh ziouc daaih daaih mangc, hleix naaic longc jiem-fei nyaanh suix congx daaih. Nor ninh ziouc zorqv kuaaiv suangx nzipv daaih dorh mingh an jiex mingh. Liuz mangc buatc ninh dauh gu'nguaaz dangh jienv zaux jiem nyei. Liuz ninh zorqv norm zaux jiem daaih faapv jienv kuaaiv suangx mbu'ndongx liuz zorqv dapv jienv ndiangx-longx. Nor dorh dauh gu'nguaaz gunv hlo gunv nzueic, gunv hlo gunv nzueic, buoz-biei oix yangh nyei hnangv jiem nor, hmien fangx mbopv baeqc nyei ziangh duqv ndongc wuov nyei nzueic hnangv. Hmien ziangh duqv nzueic, buoz-biei oix yangh hnangv jiem nor, mv baac ninh nyei hnyouv naaic mv nzueic yietc deix. Mangc mv faaux mueic mienh jomc mienh, mangc mv faaux mueic mienh waaic fangx mienh nuqv jienv jatv lo haaix. Haaix zanc yietc gorngv doqc zoux cunv, buatc saeng-kuv buatc lomc zaangc nyei ga'naaiv haaix nyungc yaac baac ninh daaih nzaaux hleix-bieiv zoi, nanv jienv biaav mborqv jienv mingh, fitv jienv mingh. Ninh haaix zanc yaac daaih hnangv naaic zoux. Ninh mbuo i hmuangv dorh ninh daaih dorh naaic, lorqc gorngv mbuox ninh, Dorn aac, meih mv dungx hnangv naaic zoux, meih zuqc haih korv-lienh mienh. Buatc mienh gox yaac mv dungx gorngv doqc, buatc mienh mangc yaac mv dungx jatv, buatc mienh waaic fangx yaac mv dungx zoux cunv, buatc saeng-kuv lo haaix yaac mv dungx zoux doqc. Gorngv ninh daaih mv muangx. Dauh dorn naaic ninh daaih ziangh duqv nongx, ziangh duqv nzueic daaih, ninh lorqc gorngv laangz zaangc nyei fu'jueiv ziangh duqv a'mangc haic hnangv ninh nzueic nor. Zoux gau dauh dorn naaic buangv 10 hnyangx aqv nor, ziouc caux jienv ninh doic naaic nziaauc. Nziaauc gau naaiv buatc maaih dauh gux naaiv zuqv jienv hloux huv huv, mba'biei forv forqv nyei daaih dorngc taux norm laangz daaih, ziouc zueiz njiec naaic maiv wangh gorn mingh zueiz naaic hitv kuonx. Dauh dorn ziouc caux jienv ninh doic ziouc zorqv hleix-bieiv daaih ziouc zoi dauh gux. Zoi dauh gux auv, auv deix nor dauh ong dorh ninh hlo daaih naaic gorngv mbuox ninh, Dorn aah, meih mv dungx hnangv naaic zoux. Se buatc mienh gox, buatc mienh kouv naaic, meih zuqc korv-lienh, meih mv dungx hnangv naaic zorqv hleix-bieiv zoi mienh mv benx. Dauh dorn ziouc caux dauh ong nzaeng, Meih naaic mv zeiz nyei diex, mv zeiz meih yungz yie daaih, meih mv haih gorngv yie, meih mv maaih sitv gorngv yie. Ninh dauh ong ziouc gorngv, Meih gorngv naaic zien nyei lorqc. Meih naaic mv zeiz yie yungz daaih, yie mv baac yie dorh meih hlo daaih. Dauh gux ziouc haiz deix i dorn diex hnangv naaic gorngv liuz nor, ninh ziouc nyiemv jiez sin daaih. Dauh ong ziouc daaih naaic gaax ninh zoux haaix nyungc nor, dauh ong ziouc heuc ninh bieqc biauv hopv wuom jaa nqaatv naaic, ziouc heuc jienv dauh gux bieqc ninh biauv daaih. Ziouc dauh ong nyei auv ziouc mingh dox duqv jauv wuom daaih bun dangh gux hopv. Dangh gux ziouc naaic gaax dauh ong se, Ih zanc dauh dorn naaiv meih mingh saa lomc buatc daaih fai 10 hnyangx jiex daaih wuov, se ninh maaih kuaaiv suangx nzanc siqv wuov beu jienv ninh liuz, kuaaiv suangx naaic maaih jienv hleix nyei. M'norm hleix naaic longc jiem fei nyaanh suiz congx daaih, zeiz nyei fai mv zeiz, se ninh maaih jienv zaux jiem nyei. Dauh ong gorngv, Zeiz nyei aqv, gengh zien naaiv, meih hnangv haaix hiuv? Naaic gorngv, Ov, se naaic ninh dorn naaiv, se 10 hnyangx jiex daaih janx-zaqc nimc ninh dorn liuz, ninh daaih lorz ninh dorn taux zanc mv buatc nor. Dauh ong nyei auv ziouc mingh koi ndiangx-longx daaih, ziouc zorqv kuaaiv suangx daaih caux jienv norm zaux jiem daaih bun dangh gux mangc. Dangh gux mangc liuz, dangh gux qam jienv qaqv nyiemv gorngv, Uv, gengh zeiz nyei, naaic za'gengh ninh dorn. Liuz dauh ong duqv haiz liuz, dauh ong ziouc heuc oc, Dorn aac, se bieqc naaiv gu'nyuoz biauv, se meih maa daaih lorz meih. Dauh dorn ziouc a'hneiv haic, ov, haiz gorngv ninh maa daaih lorz ninh, ziouc koi gaengh bieqc daaih. Bieqc daaih taux buatc a'cingx ninh zorqv la'bieiv zoi dangh gux yiem muangx ga'ndiev wuov niaa. Ninh ziouc zoux ciouv bun dauh ong. Ninh gorngv, Meih gorngv mbuox yie se nyei maa daaih lorz yie ni, yie mv buatc haaix dauh, yie buatc duqv dauh gux gox forqv-forqv naaic hnangv. Gorngv naaic hnangv nor haih zeiz nyei maa? Yie ziangh duqv ndongc naaiv nzueic ndongc naaiv nongx. Nyei maa naaic butv duqv ndongc haaix benx ndongc haaix butv zoih ndongc haaix nzueic. Dangh gux naaic tov nyanc tov hopv nyei mienh nor haih zeiz nyei maa? Dauh dorn ziouc hnangv naaiv gorngv. Liuz dangh gux ziouc gorngv, Gengh zien naaiv, se yie naaiv meih nyei maa, 10 hnyangx jiex daaih janx-zaqc nimc meih. Janx-zaqc nimc meih mingh, yie daaih lorz meih 10 hnyangx lungh ndiev, youh jienv deic-bung daaih, daaih gau taux naaiv cingx lorz buatc meih daaih. Jiu deix daaih qam dangh yie, se yie jangx haic meih. Dauh dorn ziouc gorngv, Yie fungc qam meih? Meih naaic hnangv nor zeiz nyei maa? Yie qam meih naaiv, yie laengz qam naang, qam gaeng camv zouh maah, meih yie fungc guaix qam meih orqc. Hnangv naaiv gorngv baac ninh ziouc tiux cuotv gaengh ka'ndau mingh. Dangh gux ziouc haiz ninh dorn hnangv naaiv gorngv liuz, dangh gux za'naaic fortv mv fortv nyei nyiemv. Liuz dauh dorn za'naaic tiux jienv mingh cuotv gaengh ka'ndau mingh nziaauc nor, mingh taux haaix ndau fu'jueiv doic yaac maiv haaix dauh caux ninh nziaauc ov nzuonx. Mingh taux haaix, haaix dauh haih nziaauc doic yaac mv caux ninh nziaauc, nuqv jienv ninh hingh hingh jaqv, meih naaic mangc haiz mbuo mv caux meih nziaauc. Mingh taux haaix, haaix dauh hnangv naaiv gorngv nor, ninh ziouc an tiux jienv mingh mangc wuov kuotv. Aa yuv, mingh taux mangc wuov kuotv naaiv, ninh nyei sin naaic daaih hnangv naang nor, jiex buangv nzengc ninh nyei hmien naaic hnangv gaeng camv zouh nor, mangc gau nzuonx ninh ziouc hiuv duqv ninh zoux dorngc mi'aqv lorqc. Nzunc naaiv ninh ziouc nyiemv jiez sin daaih nor, ninh ziouc da'nqaang mingh lorz dangh gux aqv. Ninh oix tov zuiz dangh gux, dangh gux gengh ninh maa mv bei nor, ninh ziouc nyiemv jienv mingh lorz, guaix gan jienv naaic jauv mingh heuc jienv mingh, Maa aac, maa aac, meih yiem haaix? Maa aac, meih yiem haaix? Nor naaiv heuc jienv mingh. Zoux gau hmuangx ov, yaac lorz mv buatc naaiv, ninh ziouc guaix bueix naaic lomh ndiev. Hmuangx bueix lomh ndiev nor, saeng-kuv laaix sung sortc sung sortc ciepv buatc ninh nor, da'maiv doic tiux biaux nzengc. Dauh saeng-kuv daaih hiuv gorngv ninh naaic mv benx nanv biaav mborqv ninh mbuo, zoi ninh mbuo lorz haaix nor. Zoux gau ninh ziouc buatc louh taux wuov daaih oc, ninh ziouc naaic gaax louh, Louh aac, se meih haih njiec ndau-ndiev nyei, meih njiec ga'ndiev mangc gaax buatc yie maa nyei fai? Nor ninh gorngv, Yie naaiv hiuv duqv gorngv meih maa nyei ga'ndiev ndau-ndiev, meih zorqv nyei m'zing zoux maengh, meih yie hnangv mangc duqv buatc. Dangh ninh jangx buatc norm norqc taux wuov, dangh ninh ziouc naaic gaax norqc, Norqc aac, se meih haih ndaix faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv nyei, meih teix ndaix faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv mingh mangc gaax buatc yie maa yiem haaix nyei fai? Nor norqc ziouc dau, nor norqc ziouc gorngv, Meih zuqc zorqv nyei ndaatv mborqv nauv maengc, yie nor haih ndaix, yie nor hiuv duqv meih maa yiem haaix. Aav dangh ziouc buatc mbopv taux ndau, dangh ninh ziouc naaic gaax mbopv se, Mbopv aac, se meih haih faaux ndiangx, haih jiex naaiv jiex wuov siepv nyei, se naaic gaax meih buatc nyei maa nyei fai? Mbopv ziouc dau ninh gorngv, Yie naaic hiuv duqv meih maa yiem haaix. Nyei maa meih zuqc zorqv mborqv daic nyei niaa. Meih nor lorz meih maa, meih lorz meih maa daaih meih aengx mborqv meih maa daic caux jienv. Hmuangx daaih ninh ziouc guaix buoc jienv naaic gorn daaih fortv, fortv nyiemv, nyiemv gau nor ninh ziouc haiz mbui nyei haiz, Auv, auv, auv deix. Ninh ziouc dingx nyiemv daaih muangx gaax yiem haaix daaih nor. Ninh mingh taux mangc buatc dauh ga'daic lorh. Dauh ga'daic nyei zaux naaic daaih njapv jienv njimv lomc gu'nyuoz noic duqv ndutv nor, ninh liemh zeih buatc dauh ga'daic hnangv nor, ninh zaqc la'kuqv mingh zaqc nyiemv, zorqv njimv waanc waanc nzengc, zorqv dauh ga'daic nyei zaux cuotv daaih liuz zorqv baeng gau njimv liuz ziouc bungx ga'daic mingh. Mingh ninh ziouc deix ndorm ziouc njang daaih ninh ziouc nyiemv gan jienv jauv mingh loh. Youh lungh ndiev yietc norm laangz jiex norm laangz daaih, haaix dauh yaac nzaaux buatc ninh daaih nuqv jienv ninh jatv, zorqv hleix-bieiv zoi ninh, zorqv ndiangx fitv ninh daaih hnangv zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc zoux bun wuov deix nor, daaih mingh daaih haaix daaih haaix dauh daaih hnangv naaic zoux bun ninh aqv. Zoux gau youh gau lungh ndiev ziouc buangv 3 hnyangx wuov hnyangx ninh ziouc taux norm domh ziuh domh mungv ziouc maaih laatc hlang nyei biauv longx nyei nor ziouc daaih taux naaic ziouc buatc maaih dauh ong nor ziouc zuov jienv naaic laatc. Ninh ziouc naaic gaax dauh ong se, Yie tov bieqc naaiv gu'nyuoz duqv nyei fai? Dauh ong ziouc naaic gaax, Meih daaih naaic zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, O, yie daaih lorz nyei maa se yie liouh lungh ndiev, liouh jienv daaih duqv 3 hnyangx aqv. Daaih gau taux naaiv daaih nziex nyei maa yiem naaiv mv bei nor. Dauh ong ziouc naaic gaax ninh, Meih lorz meih maa zoux nyungc? Meih naaic ndongc naaic a'mangc naaiv maa mv hnamv lorqc. Maa hnamv naaic hnamv fu'jueiv nzueic hnangv mborqc. Meih naaic ndongc naaic a'mangc naaic maiv haaix dauh hnamv meih lorqc nor. Zuov laatc dauh ong ziouc dorh dauh dorn mingh maaic bun loz-benv ong. Loz-benv ong bun duqv yietc ndaamv-mbuoqc hmeiv, dauh zuov laatc dauh ong daaih jienv nzuonx. Dauh loz-benv ong ziouc zorqv duqv deix hnaangx nqaai daaih bun ninh nyanc. Liuz zorqv duqv deix wuom bun ninh hopv liuz ziouc mbuox ninh, Yie maaiz meih daaih teix zoux nouh. Haiz gouv doh gorngv yiem naaiv lungh ndiev maaih buo norm jiem. Da'yietv norm jiem-baeqc, da'nyeic norm jiem-yangh, da'faam norm jiem-siqv. Jiex ndorm jiez sin nziouv nyei daaih meih bieqc lomc mingh lorz taux duqv deix buo norm jiem biouv. Hnangv naaiv gorngv mbuox dauh dorn, dauh dorn ziouc bueix yietc muonz njang daaih jiex ndorm nziouv nyei ziouc, dauh la'benv ong ziouc fungx ninh bieqc lomc aqv. Mbuox ninh, Ih hnoi nor meih zuqc mingh lorz taux duqv naaic jiem-baeqc daaih biei. Mv duqv nor mv duqv nzuonx, gorngv meih nzuonx daaih nor yie fitv meih 10 nzunc oc. Ziouc jiez sin nziouv ziouc mingh saau haaix yaac lorz mv duqv norm jiem-baeqc, saau haaix yaac lorz mv duqv norm jiem-baeqc. Saau gau zungv hmuangx aqv oc. Ninh mv haih haaix nor zoux aqv. Nzuonx taux gorngv lorz mv buatc nor, nzuonx taux biauv dauh la'benv ong yaac gorngv fitv ninh 10 nzunc, ninh hnangv nor haih diev duqv. Ziouc zueiz jienv wuov ziouc nyiemv oc. Nzuonx nyiemv gau nor, dauh ga'daic ziouc taux wuov daaih gorngv, ziouc naaic gaax ninh, O, puix-youz aah, meih zuqc hnyouv daaih zueiz jienv naaiv nyiemv hmuangx aqv niaa. Gorngv, Yie lorz gau nyei maa liuz, ninh mbuo dorh yie mingh maaic bun la'benv ong. La'benv ong fungx yie daaih lorz jiem. Se ninh gorngv naaiv lomc zaangc naaiv maaih buo norm jiem, maaih norm jiem-baeqc, maaih norm jiem-yangh, maaih norm jiem-siqv. Ninh gorngv ih hnoi heuc yie lorz ndongc haaix lorz taux duqv norm jiem daaih jienv nzuonx bun ninh. Gorngv lorz mv duqv nor, nzuonx mingh ninh fitv yie 10 nzunc nor. O, ga'daic ziouc gorngv, O, norm jiem-baeqc naaic hiuv duqv yie haiz lorqc, meih longc gan jienv daaih maah. Dauh ga'daic ziouc dorh jienv ninh mingh. Mingh gau ziouc taux diuh domh ndiangx naaiv hlo nyei, maaih jienv kuotv nyei. Ninh gorngv, Jiem-baeqc naaiv gu'nyuoz meih longc zorqv maah. Nor ninh mangc buatc maaih norm kuotv nor ziouc, O, mangc gaax buatc jiem-baeqc naaiv gu'nyuoz. Ninh ziouc hneiv haic duqv daaih ziouc dorh jienv nzuonx loh, ziouc gaanv jienv nzuonx aqv. Gaanv jienv dorh jienv norm jiem-baeqc mingh bun dauh la'benv ong nor ziouc nzuonx gau ziouc taux naaic laatc ga'hlen naaiv, buatc maaih dauh ong nor gox nzengc huv huv wuov zueiz jienv naaic laatc gorn tov. Ninh gorngv mbuox dauh dorn se, Meih maaih haaix nyungc bieqc nyanc nyei fai? Gengh hnyouv sie haic, camv hnoi haic mv duqv nyanc ga'naaiv, gengh daic aqv. Dauh dorn mv haih funx zoux, nanv jienv norm jiem-baeqc nor, ninh dorh daaih hnamv. Ninh gorngv, hnangv gorngv ninh bun norm jiem dauh ong dorh mingh maaiz nyanc sienx duqv dauh ong maengc cuotv nor, ninh daaih nqaang mingh, dauh la'benv ong yaac fitv ninh 10 nzunc. Ninh haih diev duqv. Ninh dorh daaih hnamv hnamv gau gorngv, Aav, sueih binc aqv. Gorngv ninh mv bun dauh ong nor, dauh ong daic nor, gauh maiv maengc cuotv ninh aqv. Wuov dauh fitv ninh 10 nzunc, hnangv 10 nzunc naaic diev duqv nyei nor, ninh zaqc zorqv norm jiem-baeqc daaih bun dauh ong mi'aqv oc. Nzuonx ninh ziouc daaih nqaang. Daaih nqaang taux la'benv ong wuov, la'benv ong ziouc naaic gaax ninh, Meih mingh gau lorz duqv jiem-baeqc daaih? Ninh gorngv, O, lorz duqv daaih lorqc. La'benv ong ziouc se haiz zorqv daaih biei. Ninh gorngv, O, yie mv maaih lorqc. Yie nzuonx gau taux naaiv laatc gorn daaih, maaih dauh ong nor ga'nyiec. Ninh gorngv ninh hnyouv sie haic, camv hnoi mv duqv nyanc ga'naaiv. Gorngv ninh mv duqv nyanc nor, ninh daic aqv nor, yie zaqc bun norm jiem-baeqc ninh nyanc. Dauh la'benv ong ziouc zorqv biaav daaih ziouc fitv ninh 10 nzunc. Fitv baac ziouc mv bun hnaangx ninh nyanc nor nzuonx. Ziouc bueix deix ndorm jiez sin daaih, dauh la'benv ong ziouc mbuox ninh, Ih ndorm meih daaih nqaang bieqc lomc mingh lorz taux duqv norm jiem yangh nyei daaih bun yie. Gorngv meih lorz duqv norm jiem yangh nyei daaih bun yie nor, meih nzuonx taux biauv naaiv yie fitv meih 20 nzunc oc nor. Ninh mv funx zoux, ninh oix zuqc hungx jienv jiex zorng, hungx jienv lomh ndiev mingh loh, mingh lorz norm jiem yangh. Lorz ziangh hitv nyei, lorz gau mba'hnoi aengx oix ndortv aqv, mangc jienv mba'hnoi baengh zorng aqv, lorz mv duqv haaix ndau, lorz nzengc mv duqv nor, ninh nyiemv aqv. Aengx faix nyiemv jienv mingh lorz jienv mingh, zoux gau dauh ga'daic daaih taux daaih, Puix-youz aah, a'hnoi meih daaih zueiz jienv naaiv nyiemv, ih hnoi meih daaih nqaang daaih naaiv nyiemv zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, O, se la'benv ong aengx fungx yie daaih nqaang daaih lorz jiem yangh. Yie mv hiuv duqv jiem yangh yie haaix. Ninh gorngv, Fangx gorngv yie lorz mv duqv norm jiem yangh dorh nzuonx ninh bun ninh nor, ninh fitv yie 20 nzunc nor. Ga'daic gorngv ninh, O, mv zuqc nzauh heix lorqc, norm jiem yangh naaic hiuv duqv yie haaix nyei, gan jienv daaih. Ga'daic dorh jienv ninh mingh taux mingh, mingh taux norm wuom-domh nor ziouc nzangv nyei mangc jiex ga'ndiev jiex, O, gengh norm jiem yangh naaic ziouc yiem ga'ndiev wuom-domh ndoqv nor, ziouc njiec mingh zorqv, zorqv daaih dorh jienv nzuonx nor. Nzuonx taux naaiv laatc gorn aengx buangh jienv dauh ong bueix jienv naaic gaengh laatc gorn. Tov aqv, ga'sie, yie ga'sie mun mv longx, yie gengh oix zuqc mingh lorz ndie-sai daaih zorc yie. Yie mv maaih zinh maiv nyaanh, mv haih lorz mv duqv ndie-sai daaih zorc yie nor, yie daic aqv nor. Ninh dorh daaih hnamv, ninh gorngv, Wuov dauh la'benv ong fitv ninh 20 nzunc hnangv, ninh caux lunx nyei diev duqv nyei. Dauh ong naaic gox aqv, buov baengc daaih nziex ninh sin-pei diev duqv daaih ninh gengh daic mbei nor. Ninh zorqv norm jiem yangh naaic daaih bun dauh ong mi'aqv lorqc nzuonx. Zuqc ninh daaih nqaang taux la'benv ong, la'benv ong naaic gaax ninh, Meih mingh gau lorz duqv jiem yangh daaih bieqc nor. Dauh la'benv ong ziouc hnangv nor naaic ninh, ninh gorngv, O, duqv daaih lorqc. Ninh gorngv, Nyungc zorqv daaih bun yie. Ninh gorngv, O, se yie mv maaih bun meih lorqc. Yie nzuonx gau taux ndau laatc gorn, dauh ong gorngv ninh ga'sie mun haic, ninh zuqc longc nyaanh lorz ndie-sai zorc ninh. Gorngv yie mv bun nyaanh lorz ndie-sai zorc ninh, dangh ninh daic aqv nor, yie zaqc bun ninh aqv nor. Dauh la'benv ong ziouc fitv dauh dorn 20 nzunc liuz, fitv baac ninh ziouc zorqv wuom pietv dauh dorn oc nzuonx. Liuz deix ndorm nziouv nyei, la'benv ong ziouc gorngv mbuox dauh dorn se, Ih hnoi meih zuqc mingh lorz taux duqv ndunh jiem siqv nyei daaih bun yie oc. Hnangv gorngv meih lorz mv duqv ndunh jiem siqv nyei dorh nzuonx daaih bun yie nor, Yie mv liouh meih oc. Naaiv dauh ong hnangv naaiv gorngv oc. Liuz dauh dorn ziouc gamh nziex oc. Nzunc naaiv ninh daaih hungx jienv jiex zorng mingh, nyiemv jienv mingh. Ninh gorngv ninh haaix nor lorz duqv ndunh jiem siqv daaih bun dauh la'benv ong beiv. Lorz faaux lorz njiec, hnangv haaix lorz yaac lorz mv duqv, daaih nyiemv jienv mingh fortv jienv mingh nor, ga'daic daaih taux mbuox ninh, A'hnoi yaac nyiemv, ih hnoi yaac nyiemv. Ih zoux haaix nyungc linh jienv daaih naaiv nyiemv maah? Ninh gorngv, O, la'benv ong fungx yie daaih lorz jiem siqv. Ninh gorngv, Heh lorz taux duqv ndunh jiem siqv bun ninh. Gorngv, Yie lorz mv duqv ndunh jiem siqv bun ninh nor, yie nzuonx taux ninh dorngx nor, ninh mv liouh yie nor. Hnangv haaix yie daaih daic aqv. Daaih ga'daic gorngv, O, ndunh jiem siqv naaic hiuv duqv yie haaix nyei lorqc. Yie dorh meih mingh maah. Ga'daic ziouc gorngv zorngv nyei dorh jienv ninh mingh, mingh taux mingh jiex gu'nyuoz mbaengx-kuotv gu'nyuoz. Wuov bieqc mbaengx-kuotv gu'nyuoz gengh buatc maaih ndunh jiem siqv wuov, ninh ziouc a'hneiv haic dorh jienv nzuonx lov nzuonx. Dorh jienv nzuonx taux ndau laatc gorn yaac aengx buangh jienv dauh ong aengx yiem naaic aengx mauc mauc nyei tengx ninh tov. Mv tengx ninh nor ninh gengh daic aqv, gengh tov tengx daaih ninh nor. Dauh dorn aengx haih haaix nor zoux aqv oc. Nzuonx ninh qaqv dorh daaih hnamv gorngv, hnangv gorngv ninh bun ndunh jiem siqv dauh ong liuz, tengx duqv dauh ong, sienx dauh ong nyei maengc cuotv nor, ninh yaac mv haih maengc cuotv aqv. Ninh nzuonx taux la'benv nyei dorngx, la'benv yaac mv liouh ninh aqv, duqv haih haaix nor zoux mv bei. Ninh dorh daaih hnamv gorngv, ninh gorngv, Sueih binc aqv, ninh yaac daaih mv maaih domh mienh, mv maaih haaix dauh daic cingx ninh daic aqv. Ninh ziouc zorqv ndunh jiem siqv bun jienv dauh ong liuz, ninh ziouc mingh aqv. Ziouc huov bieqc gu'nyuoz bung ziqc laatc hnangv, zuov laatc nyei mienh haaix dauh yaac ndoqv m'nqorngv bun ninh oc, haaix dauh yaac ndoqv m'nqorngv bun ninh. Ninh daaih guinh bung mangc buatc haaix dauh ndoqv m'nqorngv bun ninh mangc. Ninh gorngv, Zoux hnyungv ni, ih hnoi fungc mingh taux haaix fungc buatc mienh ndoqv m'nqorngv bun ninh hnangv nor. Ninh ziouc mingh gorngv ziouc buangh dauh zoux gong bun hungh nyei mienh. Dauh ong ziouc naaic gaax dauh dorn, O, hungh dorn aah, meih taux aqv orqc? Ninh gorngv, Yie mv zeiz meih hungh dorn, meih nor la'guaih heuc zoux hungh dorn zoux hnyouv aqv. Hnangv meih daaih yie mbuo hungh dorn niaa. Ninh gorngv, Yie ndongc naaiv mangc yie nor haih zeiz hungh dorn? Yie mv zeiz hungh dorn. Ninh gorngv, Meih nor haih mangc aqv, meih daaih mbuo hungh dorn niaa. Ninh ziouc guinh nqaang daaih, ninh ziouc gorngv ninh cuotv naaic laatc aqv. Buatc mienh camv gorn nor, mingh taux mienh, o, buatc dauh gux gorngv ninh maa nor, dongh huaav zueiz muangx muangx gorn wuov, 3 hnyangx jiex daaih zueiz muangx muangx gorn, ninh zorqv la'bieiv zoi wuov. Buatc ninh nyei maa duqv naaic nor, ninh ziouc zieqv duqv aengx mangc buatc souv nitv jienv ninh maa duqv dauh ong ga'nyiec ziqc laatc wuov, ninh tengx buo nzunc wuov, buo jiem baeqc jiem siqv jiem yangh wuov. Ninh ziouc gueic njiec ninh nyei maa nyei nza'hmien daaih, ninh ziouc zorqv m'nqorngv torqv njiec ninh maa nyei zaux daaih, ziouc nyiemv jiez sin wuom-mueic zaux ndortv ndiepv zuqc ninh maa zaux. Ninh gorngv mbuox ninh maa se, 3 hnyangx jiex daaih meih daaih lorz yie, meih daaih nyiemc yie zoux meih dorn. Meih gorngv meih naaic nyei maa nor, yie mv nyiemc, yie mv laengz meih zoux nyei maa. Ih hnoi yie lorz buatc meih daaih, yie tov meih zipv yie zoux meih dorn, mv dungx nongc nyei zuiz, tov meih guangc zuiz bun yie. Hnangv haaix tov, hnangv haaix gorngv, hnangv haaix nyiemv yaac ninh maa yaac daaih mv dau ninh, mv ko lo. Liuz nor ninh ziouc souv jiez sin daaih, ninh aengx jiex huov maengx. Wuov dauh ong souv nitv jienv ninh maa, dongh ninh tengx buo nzunc jiex daaih wuov, ninh ziouc aengx gueic njiec naaic mingh ziouc zorqv m'nqorngv ziouc torqv jienv dauh ong nyei zaux ziouc, Tov meih tengx yie gorngv mbuox nyei maa se zipv yie daaih zoux ninh nyei dorn, se yie zoux dorngc jiex daaih 3 hnyangx jiex daaih wuov, yie zungv tengx meih buo nzunc, meih zuqc tengx nzunc yie. Hnangv naaiv gorngv, dauh ong mv ko lo. Ninh daaih puoqv jienv naaic daaih nguiz nguiz nyei nyiemv hoc. Tiv deix dangh ziouc haiz ninh maa nyei qiex gorngv mbuox ninh, Dorn aah, souv jiez sin. Ninh ziouc huotv cau m'nqorngv mangc faaux, aa yuv, buatc ninh maa naaic ziangh duqv nzueic gorx, benx yietc dauh hungh maac, zuqv jienv hloux njiemv-njiemv, ziangh duqv ndongc wuov nzueic hnangv. Buatc dauh ong nyei ga'nyiec gaengh ndaangc laatc gorn ninh tengx buo nzunc wuov, benx yietc dauh hungh diex, zuqv jienv hloux nzueic gorx, njiemv njiemv nyei. Hungh maac gorngv mbuox ninh, Meih naaic nyei dorn. Hungh diex gorngv, Meih naaic nyei dorn. Ninh ziouc daaih hiuv duqv gorngv, o, naaic ninh nyei domh mienh diex maac naaic hungh diex hungh maac. Ninh buatc wuov deix benx ong-gox, benx gux-gox, benx a'mangc naaic se wuov fin-jaa baac baac zoux daaih bun ninh nyei m'zing mangc buatc hnangv nor, zorc ninh nyei hnyouv daaih puix, gem ninh nyei hnyouv mv benx nor. Zuqc hungh diex hungh maac dorh dauh dorn faaux hungh dinc mingh zueiz jienv liuz, ninh daaih goux jienv hungh dinc njien-youh kuh yiem mingh, maaih zinh maaih nyaanh liuz, ninh daaih mv la'kuqv wuov deix i hmuangv duqv dorh ninh hlo wuov, ninh daaih fungx jiem fungx nyaanh mingh bun wuov deix i hmuangv duqv goux ninh hlo wuov, tengx wuov deix ceix duqv jaa-dingh jaa-dorngx, ceix duqv biauv la'haaix wuov deix i hmuangv goux ninh hlo naaic, hmuangv doic daaih njien-youh kuh yiem mi'aqv. Daaih aengx ceix norm laangz daaih mbienc nzengc, haaix dauh yaac butv zoih, haaix dauh yaac kuh yiem kuh nyanc nzengc, mv maaih haaix dauh ndortv naanc aqv nzuonx. Baeqc fingx haaix dauh ninh yaac tengx nzoih ceix nzoih nzengc, kuh yiem kuh nyanc, mv maaih haaix dauh jomc kouv ga'naanh aqv. Ninh yaac baengh baaix nyei, ninh mv zoux kuei haaix dauh, mv baac ninh yaac maengc nangv nyei, yiem mv duqv lauh. Ninh yiem buangv 10 hnyangx hnangv, ninh yaac nzuonx seix aqv. Liuz haaix dauh yaac gorngv gorngv dauh hungh naaic hnyouv longx haic, yaac maengc nangv gorx, mv duqv lauh yietc deix nor. Haaix dauh yaac dorh dauh dorn nyei maengc daaih zoux gouv zunh lungh ndiev. Se daaih hnangv nor hnangv, diuh gouv faan nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, laengz zingh mienh muoz mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx gouv. Dingc hnoi mangc gaax maaih haaix nyungc kuh muangx daaih maanc naaic faan bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc.